Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ife achinyamata apano pa Central Region kuyambira nsanje tuchitipa ndife amodzi, tilandireni mumve kuti takutengerani zotani. Koma tisanayambe china chilichonse timafuna titsekule ndi pemphero, pakuti moyo wathu ngati sitingatsogozedwe ndi pemphero palibe chimene timapindula. Ndiye tikupempha amodzi kumbuyo uko abwere adzatipemphereni. Tseke maso tiyamike. Tidza pamaso panu Mulungu wanga okhala kumwamba, mu dzina la Ambuye wanga Yesu Khristu. Inde Yehova taonani ife nanu tasonkhana pano ndi cholinga chokhacho, inde chofuna kukambirana za chinyamata mchipani cha DPP. Inde Mulungu wanga tivomereni, titumizireni mzimu wanu oyera ukakhale pakati pathu kuti ukatitsogolere chilichonse tikambirana pano chikachitike mu dzina lanu mwadongosolo. Mukalemekezeke, mukatamandike, inu ndinu Mulungu wachifundo, Mulungu wachikondi. Mu dzina ndi mwazi wa Khristu Yesu tayamika, amen. Monga tanena kale kunena kuti ife ndi achinyamata okhudzidwa osatumidwa ndi mbali ina iliyonse kapena ndi chipani china chilichonse, koma chifukwa chokonda dziko lathu, dziko la mtendere, dziko la Malawi, ndi chifukwa chake tikupezeka malo ano. Choyambirira chimene tingayankhule malo ano ndikupereka congratulation kwa president athu amene asankhidwa kumene president achi number 7 mu dziko lino la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. Ife tikuti congratulation Mr. President. Ichi ndi chisankho cha Malawi, ndi chisankho chimene Amalawi apanga, zimene amayembekezera, zimene amafuna, anadikirira potengera ndi mmene akhalira, amazindikira kuti nthawi ikubwera imene tikuyenera kudzasankha mtsogoleri amene tili kumufuna, aliyense mbali yake anali nayo, koma zasonyeza kuti Amalawi ambiri asangalatsidwa ndi kuti alamuliridwe ndi inuyo Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo tikuti congratulations. Ife ngati achinyamata a Central Region tikuvomereza chimene chachitika, chimene asankha Amalawi, ndipo takhala odikirira kuchokera lachiwiri limene tinakhala tukaponya voti. Aliyense voti yake imakhala mu mtima, koma imadzaululika tsiku ilili likafikira kuti Amalawi ochuluka ambiri anavota moteni. So ife ngati achinyamata tikuvomekeza kunena kuti tikugwira ntchito limodzi tsapano ndi chipani chimene chasankhidwa kumene ndi a president amene akulowa, a Professor Arthur Peter Mutharika. China ndichonena kuti kwina kulikonse kumene muli achinyamata tikupempha kuchokera ku nsanje mpaka na kuchitipa, komanso makamaka pano pa Central Region pakati pamene anthu ena adayikira malire kunena kuti mbali ina sangakhale nawo achinyamata, timafuna tipemphe kuti mosatengera chipani koma kufuna kupititsa patsogolo dziko la Malawi, timanena kuti tonse tibwere pamodzi ndi kupanga congratulation Professor Arthur Peter Mutharika ndi kuyenda limodzi ngati dziko la Malawi. Tikudziwa kuti muli zambiri zimene zachitika, komanso tili ndi zambiri zosiyana zokonda, komanso zipani zimene anthu timasapota, angakhale mipingo, koma ikakwana nthawi yakufika malo amodzi mmayenera zoti mugwirizane ndi kupanga chinthu chimodzi. Monga mu zaka 5 zadutsazi tinalimba mtima, tinagwirizana kuti tikuyenera kugwira ntchito ndi a president amene analipo pa mpando Dr. Lazarus Chakwera. So yakwana nthawi yonena kuti achinyamatanso tikhoza kugwirana manja ndi kugwiranso ntchito limodzi ndi president amene Amalawi amusankha okha, Professor Arthur Peter Mutharika. Chinanso ndichonena kuti monga mmene dziko la Malawi lilili tapanga izi osati chifukwa chonena kuti tikutumidwa ndi munthu kapena tatumidwa ndi chipani kapena tikufuna kusangalatsa munthu iyayi, koma tapanga izi monga anthu okonda dziko lathu la Malawi. Ndiye pa chifukwa cha chimenecho dziko la Malawi limakhala ndi mtsogoleri, mtsogoleriyo amakhala ndi chipani chimene iyeyo
amayang'anira. Ndi chifukwa chake lero tikunena kuti tikugwira ntchito limodzi ndi achipani cha DPP amene asankhidwa kuchokera pa 16 September. Sitingalole kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena amene akumapanga ma press briefing yawo otsutsana ndi zimene amalawi asankha. Takhala tili nkuziona zimene anthu ena akumakhala nazo ndikumakambirana zokhudza zimene amalawi asankha. Ichi ndi chisankho chimene wina aliyense anapatenga gawo kaponya voti, koma zotsatira zimakhala zimodzi, olamulira amakhala mmodzi. So mafuna tilimbikitsane kunena kuti sitilola kugwiritsidwa ntchito zolakwika, sitilola kugwiritsidwa ntchito zoyipa, kapena kuti tilimbikitse chipani china chake, koma tikufuna kulimbikitsa dziko la Malawi kuti lipite chitsogolo ndi chipani chimene chilowe ndi kulamulira dziko lino la Malawi. Pomaliza ndikufuna kukwira nani ndikumemezana achinyamata nonse kunena kuti khomo ndilotsegula ku chipani chimene changosankhidwa kumene cha DPP. Monga ngati achinyamata pa Central Region ma business akhala ovuta chifukwa cha mmene dziko limayendera. Zinthu zambiri zakhala zosautsa, angakhale ntchito zakhala zosowa. Tili ndi chiyembekezo komanso chikhulupiriro potengera mmene a profesa afapita Mutharika ntchito amayidziwira munzaka zimene zangodutsa analamulira. Tikudziwa kuti achinyamata tipita chitsogolo potengera kuti iwo amadziwa bwino kagwiritsidwe ka ntchito ka dziko lino. So tikumemezana achinyamata kuti tabwerani tigwire ntchito limodzi ndi kusapota president amene wangosankhidwa kumene nda Malawi pa 16 September pamene padutsapo. Tilibe zolankhula zambiri kwa ife ndikumema achinyamata kuti bwerani tigwire ntchito limodzi ndi DPP. Azanga mwina mne ndizo lankhulaso kumeneko. Okay. Tikuthokozeni amene mwatiyambira mwambo umenewu ndi zoyankhula zanu. Tiyamikire kwambiri ndi mene mwayankhulira. Komanso mwapereka chiyembekezo komanso chilimbikitso kwa Malawi onse amene mwina anali ndi nkhawa pa zimene zachitikasi. Koma tiyamikire ndithu nena kuti chitsogozo chilipo. Komanso tikhulupirire nena kuti mtendere ulipo. Inenso musapita pambali kapena kuti musapita patali, ndiyamikire kwambiri pa zimene zachitika mdziko muno. Kwa pafupifupi ndikamike kaye Malawi Defense Force imene ikugwira ntchito yake bwino, komanso apolisi athu amene akugwira ntchito yawo bwino kwambiri poonetsetsa noti mdziko muno mukhale bata ndi mtendere. Tikudziwa zoti zimenezi ena bata limene lisamalifuna pofuna kuti iwo mwina apitirize kulamula dziko lino. Koma tinene pano monenetsa kuti chonde asiyena Malawi apange kapena kuti ayende ndi mtendere wawo umene asankha. Musakakamiza Malawi kuchimphompo. Amalawi amene asankha okhanu ake adatopa ndi kudya nyika kapena kuti kudya chitetse adatopa. Amalawi anu ake adatopa ndi kudya phala la nyika. Nde Amalawi aona kuti kumene tingabwerera ifeyo tibwerere kumbuyo. Mawu a Mulungu amanena kuti adalipo ana ena amene adachotsedwa ku Igupto, koma ataona mavuto amene akumana nawo adapempha kuti mwina bwanji tibwerere komwe kuja kwa Farao kuti umene choti madya nyama. Nde ngati iwo wakuona kuti mwina zofuta zina zilipo, ife atisiye tibwerere kumene akuona kuti iwo ndikofutako. Nde tinene pano monenetsa kuti Amalawi okha asankha ndipo ayankhula. Tiyeniso tasiye mayi Anabelo Ntalimanja amene akuonetsetsa kuti zisankho zimene zikhale zabata ndi mtendere. Tayamikireso pakudekha kwawo pofotokoza ndandanda wa zisankho zimene zayendera. Pachifukwa chimenecho tisapatse phuma, tisawakakamize kupanga zinthu molakwika. Tiyeni tasiye wina aliyense akukondwera nawo. Alipo ena mwina tigaganisa ngati kuti zinthu zawo sazitenga bwino, koma ndi mmene saonera zisankho zimene zayendera aona kuti nkwabwino nawonso ndi munthu wopemphera komanso ndi judge ayendetse chilungamo mmene iwo akudziwira. Pachifukwa chimenecho tikudziwa kuti amene anali president wa dziko lino ndi munthu mmodzinso amene anali mbusa. Amenewa ndithu tapemphe kuti awerengeko mavesi awiri atatu a m'Baibulo
kuti pali zinthu zina zimene zimafunikira anthu azimvetsetse pakufuna kuti mwina anthu awakana tinganene choncho mwachidule tinene ndithu chifukwa voti imene yavotedwa m'Malawi munomo wina aliyense akuona zimene zachitika. Amalawi alikana boma limeneli. Ndiye mwina tiyeni tisakakamiza anu ake Amalawi amene afota voti imene amene aponya voti imeneyi mwamtendere mwachilungamo ndiponso adikira pa nthawi yoyamba. Malawi ine ndamuona kukhala wamtendere kudikira zotsatira za mavoti amenewa kwa 7 days. Mbuyo mosemu timalandira zotsatira za mavoti kapena kuti zotsatira za zisankho zimene zaponyedwa mwina kwa masiku awiri atatu. Koma Malawi wamtendere amene akudziwa zimene apanga amene akudziwa zoti kumene tikupita feso ndi wamtendere tiyeni ndisamuyike mavuto pa mavuto pita muthalika amene akubwera pa president amene akubwera pa malamuliro amenewa kapena kuti amene akubwera kudzalamulira dziko lino kudzalamulira anthu ake amene awavotera okha. Akudziwa kunena kuti anthu ake ndi amtendere komanso mtendere umenewu upitirire mdziko muno. Posafunanso kuti mwina tiyankhule zambiri tikudziwa zoti tangwamba kumene ndizo yankhula zathu tilindene amene sotina kutsogoloku ali ndiso yankhula. Motero ine sindipita patali koma ndingopempha ndithu kuti Dr. Lazarus Chakwera asiyena Amalawi apitirize ndi chisankho chimene apanga zofuna zawo zipitirire. Ife ngati achinyamata tikuthokoza kwambiri pa chisankho chimene Amalawi asankha ndi zokhumba zawo mene iwo anafunira kuti zichitikire. Ifeso ndi Amalawi tinali ndi chisankho tasankha ndi zotsatira ndi zimene tikuyembekezera kuti lero lino zituluke. Ndiye ngati ife achinyamata pa Central Region Endi Central Region ndi imene inatchuka ngati ya achinyamata osokoneza koma ife tikukana kuti ayi ife tabwera mwamtendere polimbikitsana ngati achinyamata kuti dziko lathu lipitebe patsogolo. Ndiye pa nthawi imene tikulimbikitsana tikumemaso ena amene sanabwere pakati pathu kuti ali wokhozeka kubwera popeza chipanichi ndi chipani cha mtendere chimene sichimafuna mavuto ena aliwonse. Ife achinyamata timadyera mtauni ndipo tili ndi zambiri zimene timachita timapanga zosiyana-siyana ena ndi amigodi ena ndi oyendesa njinga zakapalasa ena njinga za moto kumene tili ndi zambiri zosiyana-siyana ena ndi mavenda aliso ndi zambiri zothodwa zimene akumana nazo mu boma limene lapitali. Limene tikuyembekezera kuti boma limene likubwera ali la Profesa Arthur Peter Muthalika litibweretsera zosiyana ndi zimene taonazi pakuti Amalawi tikufuna mtendere. Ndiye tikupemphaso kuti amene agonjawa ayavomereze kuti mtendere upitirire kuno ku Malawi ngati feso achinyamata tikulimbikitsana chimenecho tikafika pamenepo titiziwomwe. Zikomo kwambiri. Chomwe tabwerera pano sinkhondo ndi mtendere okhaokha. Koma tikumamva achinyamata anzathu maderamu kuti akumankhulabe zosakhala bwino mpamene ku Utale Center sana yankhule zilizonse zakusangalala ngati kuti aena awinapo. Ndeni mafuna tichenjeze nayiko ngati ife achinyamata kuti zikaenda mmene zayenderamu tidzivomereza msanga pa zochitika. Komwe kukupitaku ife ngati achinyamata amene timadyerako misika mabizinesi okusiyana-siyana zinthuzi zikamapitirira zikutionongera ife mabizinesi chifambiri mabizinesi mtaunimu sakutsekula akudikirirabe kuti mwina mwake Profesa Arthur Peter Muthalika akavomerezedwa akalumbiritsidwa dziko liyendeko mwamtendere ndi chilungamo. Amalawi okha aonetsa chisankho chawo mwina pa 16 pa. Ndikuyelekeza kuti ife Amalawi pakati ndi pakati apa matemo amafunikira anthu tidziyenda mwabata ndi mtendere koma
sizimatheka pano pa chigawo cha Lilongwe. Zimenezi ndi zomweso zikusokoneza ife achinyamata kuti tidzipanga mabhizinesi athu mokhazikika. Tikukanika tukakamira zinthu zosakhala bwino. Mapirako apa taluzitsa tinene kuti taluzitsa chipani ife achinyamata chifukwa chosaugwira mtima. Nthawi zina zake tikati anthu akuluakulu ife sitingakafikire ngati Amalawi. Matemo aja amapangitsa kuti ena ake akuluakulu atimveko ife amphawi ndi ena ovutikitsitsa. Tikafika pamene paja poti tikuthamangitsa anthu oti atiyankhulire ifenso Amalawi timakhala odandaula ndi okhumudwa. Nde pa 16 ndikukhulupirira kuti Amalawi anatuluka onse. Matemo Amalawi pamene aonetsera ndi pa 16. Ife tithokozeso inu a media pakuti lola ife achinyamata tibwere pano tidzayimirire kuti mwina tiyankhuleko kwa mtundu wa Malawi ndi achinyamata anzathu kuti tiyeni tidekeni tidikire malizatsi. Ife ngati achinyamata amene tabwera pano amene tikunena nkhani za TPP tikuonetsa kupambana kwathu. Ofokawo akuonekaso kufoka kwawo pa ground. Nde tilimbikitsane ife achinyamata anzathu amene tili support ku TPP. Tiyeni tidikireni malizatsi. Tisakhale mwina ngati mwina anzathu akumabwera nkumasangalala mofuna kupsetsana mtima tiyambane timenyane zinthu zachetechete. Tiluzanazo mabhizinesi. Tiluzanazo zinthu zambiri. Potelo ine mwina ndithere pomwepo. Akuluakulu ansanga ndilandireni kwa. Paliso anzathu abale athu awa ali apa mukuona kuti akuvekedwa salu ya chipani chimene chinali mboma. So sindingalankhulire ngati kuti alibe pakamwa. Ali ndi maso ali ndi pakamwa alankhula okha ndipo china chilichonse mujimva. Muna Amalawi anzanga ine ndikukhulupirira ambiri mukundidziwa. Ndinali membala mmodzi wa achinyamata wa chipani cha Malawi Congress Party, koma kuyambira lero sineso membala wa Malawi Congress Party. Kuyambira lero ine ndi membala wa DPP. Ndapanga izi pazifukwa ndikutha kuona ndi tsogolo mmene likuyendera ndi zinthu mmene zikuyendera Malawi mmene asankhira pa zisankho zawo. Ndikutha kuona be kuti mtendere uli kuti kuyambira lero ndine membala wa chipani cha TPP. Zoyankhula zambiri ndilibe. Chitayeni. Tikafika yapo tikufuna kungonjezera zinthu ziwiri zitatu. Ife monga ngati achinyamata kwina kulikonse chipani china chilichonse chimakhala ndi mtsogoleri wa achinyamata. So tikudziwa kunena kuti ku chipani cha DPP kuli olemekezeka Anomani Chisale amene ali mtsogoleri wa achinyamata. Bwana Chisale mudzimve pamene mulilipo kunena kuti ife achinyamata taphunzirapo china chake pa inu. Kudekha kwanu pa nthawi imene mukudutsa mzowawa m'mavuto kwatiphunzitsa kwatisula pa chinthu china chake kuti tikuyenera kumakhala odikira.
kulimba mtima kwanu mu nthawi imene mwakhala mu nyengo zowawa kwatipangitsa kuti tikazindikire kuti angakhale pachina chilichonse tikuyenera kukhala odekha ndi olimba mtima. Angakhale moyo wauzimu munthu ngati sukhala odekha ndi olimba mtima sumapita nawo chitsogolo, chifukwa oyipayo kwake ndikuba kupha ndi kutani ndi kuononga. So chimene chimafunikira ndikukhala odekha ndi olimba mtima. So izi zimene ndikuyankhula pano taziona mwa inuyo bwana Chisale zikuchitika tonsefe ndi akuluakulu tili ndi maso endi timawerenga endi timamva tili ndi makutu. So timaona zikuchitikirani koma makhala munthu odekha komanso opirira. Ndiye tikukupemphani kunena kuti pali zina zambiri zimene mwina achinyamata silinachite bwino pa Central Region. Inu ngati kholo mukuyenera kulikhululukira ndi kutilandira ngati anyamata anu. Tilishuwa kunena kuti muzambiri zimene zili mwa inu mukatiphunzitsa zizatipangisa kuti tikathe kufikiranso mulingo wina wa moyo kuti mawa ndi mkucha tidzachitirenso mboni za inu. Tili pambuyo panu, tikhululukireni monga kholo limakhala likulera ana ochuluka pa nyumba. Angakhale mwana wa misala amakhalabe kuti ndi wawo, angakhale ovuta wakuba amakhalabe kuti ndi wawo, amakhala kumbali yawo. Tikupemphani kunena kuti ndi zambiri zimene zinachitika koma padakali pano ngati achinyamata amene abwera pamaso pano inu ngati doyi wathu kuchipani tikunyadilani, timakunyadilani ndipo tizakunyadilani mu nthawi zonse. Amidia amene muli apa nkutheka kuti mwina pali ena aka amene ali ndi mafunso kuchokera pa zimene aona kumva komanso zimene ife talankhula. Ndi nthawi yanu, kaya pali wina amene munoti mumfunsa amene munamva inuyo mmene mmafuna kuti ndingofunsa koyawa, ndi nthawi yanu ndithu, gwirani ntchito mosaopa. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa kuchoka kwa inu kuti pamene achinyamata masonkhana pamodzi mbuyo munali kuti nanga nchifukwa chani mabwera mu nthawi inoyi. Funso lina mukufotokoza kwanu mwapanga indozi kuti izi zikutengera ndi mmene kutale center zikuyendera kuti Professor Arthur Peter Mutharika mukunena kwanu mukuti akutsogola. Kodi zimenezi mukuona zoti simungadikire ameki kuti alengeze pomaliza kuti amene watsogola ndi amene mukumuyembekezera, nanga zitakhala zoti zabwera mosiyana mukuona kuti zilibe kuthekera kuyambitsa mapokoso kapena kuti makangano, nanga ngati achinyamata muchite zotani kuonetsetsa zoti chilichonse chili mchimake pa nkhani ya mtendere. Zikomo. Ya, zikomo kwambiri, mafunso abwino kwambiri. Funso loyamba mafunso kunena kuti ife ngati achinyamata amene tikubwera pano mbuyo mutinali kuti. Si choncho funso lanu. Timafuna tikuyankheni momveka bwino kunena kuti pa chizungu pali mawu amati if you can't beat them join them. Ngati ukudziwa zoti anthu simungawine ajoineni. So munzaka 5 izi tinaona kunena kuti boma litalandidwa tinadziwa kuti Amalawi ide awasankha iwo aja powapatsa voti muzaka zisanu zadutsazi. Nde ife ndayani kuti tikalimbane nawo muzaka zimenezi. Nde ife tidawajoina pozindikira kunena kuti mwina malonjezano amene ankanena ife Amalawi atipindulira. Koma kuchokera nthawi imene Amalawi adawasankha kufika na lero nda Amalawi ambiri amene akhala akulira, amene akhala akuvutika. Ndi chifukwa chake lero lino taona kuti tibwerere kuchisa. Simungachitenso kufunsa, timathandizana nawo ngati boma, sitingalimbane nawo. Timathandizana nawo ngati olamula. Tinalibe mphamvu zolimbana nawo. So lero lino ndi chifukwa chake Amalawi imene asankhira Oleferika Kamile ndi ndani. Amalawi oposa mamiliyoni ochuluka asankha Professor Arthur Peter Mutharika. That's why ifeso pano
tikuvomereza kunena kuti congratulations Mr President, tilandireni ndi fanano. Funso lina lachiwiri mwanena kunena kuti tikunena zonena kuti awa akutsogola tidikira ameki titani ndizoona amene amalengeza zisankho ndi ameki, koma zimene ife tikunena ndi zimene so amekiwo akutani akunena, chifukwa amekiwo akanena zonena kuti ife talongosola makonsolo okwanira mwakuti ife tikumatenga zimene iwo aulutsa, sikutenga zimene anthu ena akuulutsa, koma tutenga zimene ameki akhala akulutsa m'masiku awiri amenewa. Zikuonesa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akutsogola. Fikira dzulo 10 koloko Anabelo Tarimanja amayi amene achigwira chinthuchi aligwira dziko la Malawi dzulo atalankhula zasonyezanso kuti patsogolobe akupitira bendi Profesa Arthur Peter Mutharika. So pachifukwa chimenecho ndifake kuti akutsogola zinthu zikuchokera pakamwa pa Anabelo Tarimanja ku BICC ziko. Ine ndi Chisomo Chingwalu wa Zodiac. Mwatero kuti mukutsatira zimene akulengeza kubungwera amaka akulengeza abungwera meki kudzera mwa Antalimanja ku BICC. Ndiyeno pa zimene akulengezazo zitati anene kuno kuti sadafike mlingo wa 50% plus 1 tichitenso chisankhochi. Muchilandira kupeza mapangala ndozi Mutharika kuti ndamene apambana chisankho chimenechi. Zikomo kwambiri tanena kale kuti ife nda Malawi okonda mtendere. Sitili pano kufuna kunsangalatsa munthu wina, koma tili pano kufuna kupita kutsogolo ngati chani ngati dziko. Ngati zingafike kumeneko ife ndi ndani kuti tikani? Amalawi ali nacho kale chisankho chimene watani? I believe 50 plus 1 imapangika kunena zoti amene ali pa number 1 ndi amene ali pa number 2 ndi amene amakatani amakapikisana. So ena onsewa amakhalanso ndi mbali imene angatani angatsatire. Monga padzana itachitika 50 plus 1 Amalawi adali nayo mbali imene iwo adatsatira. Atawina adapazingidwa congratulation, adagwira ntchito ngati president. Chimodzimodzi lelonso zitati zachitika azapangidwanso congratulation ndi kugwira ntchito ngati president. Padakali pano tikupanga congratulation amene akutsogola zikomo kwambiri. Akufunanso awonjezere pafunso limene munatufunsa azanga. Zikomo kwambiri Chisomo Chingwalu oziwa ku Zodiac pafunso lanu labwino kwambiri lomwenso mwina anthu ambiri ali nalo chidi kuti mwina kodi zitati zatero kuti mwina 50 plus 1 sinafikiridwe tapita kulilani sikuzokhala bwanji. Apapa ifeso ngati achinyamata amene tatena kunena kuti ife tifatigwire ntchito ndi boma limene timagwira kale ntchito, koma tikufana noti titsimikize pano noti tifuna titsatire nawo kugwira nawo ntchito limodzi. Ifeyo apapa pamene tsopano iwonda amene angasindikira tsopano noti anthu awakanadi, chifukwa alipo anthu ena amene anakavota MCP amenenso kulakhala kuti kabwera lilani adzapitanso kukavota DPP pazifukwa zimene azoona, chifukwa kuti anthu MCP ayikana ndi anthu ena amakavota MCP falo samadzozo kuti anthu ayankula kuti chani. Ndi izi zapeka chithunzi kwa anthu ambiri malingana ndi zotsatira zimene zikumabwera. Fatu kunena panopa kwalengedwa ma center 13 amene onse akusonyeza kuti Dr. Peter Mutharika akutani akutsogola. Ndi anthu ena zimenezi zatsegulaso maso amene so akavotera MCP oti utakhala ukabwera lilani imene ifeyo sitikana ibwere komanso pamene adzadzozena kuti anthu awakana MCP. Zikomo kwambiri. Iyayi pomaliza ndimafuna kuti tinene kuti achinyamata tonse amene tabwera pano tikati chala mwamba Adadi oye Adadi oye St. Legion Gangata oye Gangata oye uku kumwera Mwanaveka oye Kumpoto Japi Mihango oye Amalawi tonse oye. Zikomo kwambiri aja munariyambira ndi pemphero mukuzalitsekera so ndi pemphero ziko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.